Ikomishoni yamalungelo oluntu kweli ifumanise ukuba amapolisa ophula umthetho ngokuba ngqwabalala ngethuba elawula imeko kuqhankqalazo lwabafundi kwidyunivesithi yaseWalter Sisulu kulo nyaka upheleyo. Kuba nje abemi bangaphandle nabashishina ngaphandle kwempepha-mvume nabakweli ngokungekho semthethweni eMsholozi kufuphi naseWhite River eMpumalanga namhlanje. Firmly believe all due processes were followed, which is why Council deemed it appropriate to approve the appointments. Sodolophu waseThekwini uCyril Xaba uligxeke kabukhali inyathelo le-DA lokusala umasipala enkundleni ngenxa yokutyunjwa kwamagosa amathathu aphezulu kulo masipala. Sinamkele kwindaba zethu andami ndodwa ndihamba nokhetho ukuthula Mbatha noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Ikomishoni yamalungelo oluntu kweli ifumanise ukuba amapolisa ophula umthetho ngokuba ngqwabalala ngethuba elawula imeko kuqhankqalazo lwabafundi kwidyunivesithi yaseWalter Sisulu kunyaka opheleyo. Le ngxelo inike ingqwalasela ngokwaqhubekayo phakathi kwabafundi namapolisa ngeli xesha loqhankqalazo, kanti iinkcukacha ezithe vetshe sawuphinda sibuye nazo. Shekebambe ongezantsi ojengene nokhuseleko loluntu kwisixeko saseRhawutini uGqirha Mgcini Chwaku namhlanje ngethuba ebona imeko abantu abahlala phantsi kwayo kumzi othile eBryanston. Esi sixeko sithi abantu abahlala kulo mzi batsala umbane sebasebenzise amanzi ngokungekho semthethweni kwaye nokuhlala kwabo kulo mzi akukho semthethweni. Le ndlu yashiywa ngabantu bayo kwiminyaka emihlanu eyadlulayo. Kungokunje sele inemikhukhu ebalelwa kuma-40 nehlala abantu abangaphaya kwama-200 abangabemi bangaphandle nabahlala kule ndawo ngokungekho mthethweni. Le ndoda nebanga ngelithi le ndlu yeyayo kungokunje ithi akukho kwanto igwenxa eyenzekayo kule ndawo. The house was never hijacked. These people abandoned this place because the place was on auction. You get my point? Long time ago. Then that's why it became abandoned. Uthi ukuyifumana kwakhe le ndlu wayifumana ibubugxwayiba ze wazilungiselela nangona engekabi nguye umnini osemthethweni wale ndawo. Waleke ngelithi abantu abahlala kule mikhukhu ababhatali kuye imali yerenti nephakathi kwe-1,600 kunye ne-2,000 yeerandi. Uthi kungokunje sele efake isicelo sokuba le ndlu ibe yeyakhe. I've signed the offer to purchase. They've signed it. They've accepted the offer for 4.2 million rand. I bought the place last week. I submitted to the bank. The bank is busy processing the offer. Ojongene nokhuseleko loluntu eRhawutini uGqirha Mgcini Chwaku uthi ityeshelwe yonke imithetho yokhuseleko kule ndawo. There's an illegal connection of electricity and also illegal connection of water, and there's a Buromaka plan of a sewage. They've used the pool to be sort of a sewage, some collection place and like that. Ukanti kusalindeleke ukuba amanye amagosa omthetho agaleleke kule ndawo ukuzoqinisa ingalo yomthetho. uChwaku uthi uyaziwa oyena mnini wale ndawo kwaye ngokokutsho kukaChwaku umnini wale ndawo walivula ityala lokuthinjwa kwendlu kodwa zange lihambe le ndawo. We're taking the owner to go and open a case under our watch. When that case actually opens, it's going to open the floodgates of arrest of people who are staying in this property, who are trespassing. So we're not going to go anywhere here. So myself and the councillor that are here is that we're going to look after the place. We're going to be camping here. Sithetha nje sele bebahlanu abemi bangaphandle esele bebanjiwe nabakweli ngokungekho mthethweni. Kanti ke ngoku sibuyela kwinqaku lethu nelingedyunivesithi yaseWalter Sisulu. Ikomishoni ithi ubungqina bayo bubonisa ukuba umsebenzi wamapolisa waseMzantsi Afrika wophula imigaqo echaziweyo yokusetyenziswa kweembumbulu xa bebizelwa kwisiganeko esithile. SAPS appears to have violated multiple essential aspects of use of force framework. On the evidence before the Commission, the deployment of tactical units untrained in public order policing, the firing of rubber rounds at close range, and the discharge
underline or probable discharge of prohibited 5.56 millimeters and 9 millimeter caliber ammunition collectively breached SAPS Act and the proportionality requirement in terms of the Criminal Procedure Act. Kwangaxeshanye abafundi bale dyunivesithi bathi ingxelo bayamkele oku kodwa bakhathazekile ngokuba iingcebiso ziyakuphunyezwa ngokupheleleyo kusini na. Considering that it has escalated to the Human Rights Commission, I think we can expect the universities to implement some of these recommendations, if not all of them. I think we can expect to see some change, but I think that there is definitely still student activation that is needed. The Commission has assured us that their recommendations, they are binding, and their report is binding, and if needs arise, the matter can be taken to court, of which we do accept that as the SRC. Ixesha elibekiweyo lokuphunyezwa kweengcebiso lifikelela kwiintsuku ezingama-60 emva koko ikomishoni nokunyanzeleka ukufuna umyalelo wenkundla. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa, ndinguLiam Mavumisa, eMonti. Kabemi bangaphandle abane abathe babanjelwa ukushishina ngaphandle kwempepha zokushishina kwakunye nokuba kweli ngokungekho semthethweni eMsholozi kufutshane neWhite River eMpumalanga namhlanje. Okukubanjwa kwesisine intsebenziswano ekhokelwa ngamagosa esebe lophuhliso loqoqosho eMpumalanga, sebe lemicimbi yezekhaya kwakunye nenkonzo yesipolisa. Bemthetho bangene baphuma etitolo letihlukahlukene kuleli dolobha lelincane lase White River. Kulesinye setitolo letikhulu kulendzawo kutholakele ukuthi basathengisa kudla lokubolile, kanti-ke bemthetho bakuthethe lokho kudla. Lapho-ke babe sebahamba bayongena kuletinye tindzawo eMsholozi ngaphandle kwe-White River lapho kuboshwe khona abanikati betitolo labane. eMsholozi sesingene kutitolo leti-4. Leti tolo leti 4 sinye sivaliwe because asinawo emaphepha, and itolo letiningi la Msholozi sithola ukuthi emaphepha atinawo or tisebenzisa emaphepha leti washerayo, and then kunema illegal immigrants as well lamaningi bantu labala eMzansi ngalokungekho emthethweni, so 3 yabo ba-arrestiwe. Tikhulu letivela ku-National Consumer Commission tivakalise kukhala kakhulu ngalesimo. Abathengi generally bafumana impahla okanye bathenga ukutya okungakhuselekanga apho i-suppliers either best before date okanye expiry date idlulile kodwa umthengi usakufumana ukutya oko, okanye even nalo best before date ayisekho, impahla ayina label kakuhle okanye ukutya awuyazi ubana zintoni i-ingredients okanye ithako ezale product oyithengayo. Umthetho wethu Consumer Protection Act is very clear that impahla mayibe properly labeled, ukutya, and all that, and umthengi makayazi ukuthi uthenga ntoni. Kudla lokususiwe emashelfini kulindeleke ukuthi kulahlwe, kanti-ke bantu banxusiwe ukuthi babike konke lokungekho emthethweni. Etindzabeni tethu kuChannel 163 lotilethelwa iNewsroom Africa, ngingumweli Masilela eWhite River eMpumalanga. Masipala waseThekwini ubambe intlanganiso emfutshane yonondaba namhlanje kulandela ukumangalelwa liqela le-Democratic Alliance ngezithyolo zokuqhwalela kokuganjiswa kwenkonzo lombutho okholelwa ukuba ubangelwa kukuqeshwa kwabaphathi abangafanelekanga. Lo mbutho ukwatyhola ngelithi lo masipala kayithobelanga imiqathango yemfuneko yokuqesha abaphathi abaphezulu eyenziwe ngaphantsi komthetho emigaqo-nkqubo. Umasipala waseThekwini uyazikhaba izithyolo ezenziwa i-Democratic Alliance kuphathelene nokuqeshwa ngondlela mnyama kwabaphathi abaphezulu abathathu. Lo masipala ukholelwa ukuba inyathelo le-DA lokubhenela enkundleni linefuthe lezepolitiki. We wish to bring to the public's attention is that the Democratic Alliance has taken the municipality to court regarding the appointment of 3 executive directors. Since the matter is now before the courts, our full position will be presented there. However, I must state that we firmly believe all due processes were followed, which is why Council
deemed it appropriate to approve the appointments. Usodolophu kulomasipala uvakalisa ukudana ngakwi-DA kwinto ayichaze njengeyelenqe lokuphazamisa iinkqubo zokusebenza zalo masipala. Noko kunjalo uthe baza kugoba uphondo de lo mba uqukunjelwe enkundleni. It is important to note that the positions and questions have been vacant for an extended period, an undesirable situation for administrative stability and accountability. We view this action by the DA as yet another attempt to destabilize the municipality and hinder its ability to build adequate capacity to deliver essential services to our residents. As law-abiding citizens, we will continue to respect and fully cooperate with all court processes until the matter is resolved. Kambe uvumile usodolophu okokuba kusekho intanda ekufuneka bazivale njengomasipala nabaza kuncokola ngazo kwintlanganiso yebhunga lekomiti kamasipala ze emveni koko benze isibhengezo semiphumela eluntwini. Wayesakubanga umongameli weli umnumzana Jacob Zuma uphulukene nephulo lakhe nalapho wabhena kwisigunyaziso sokuba abuyise imali ngaphaya kwe-28 million zerandi nezahlawulwa kumadabi akhe amatyala ezinkundleni. Ijaji yenkundla ephakamileyo ePitoli ujaji Anthony Miller iye yasikhaba isicelo sikaZuma sokuya kubhena kwinkundla yezibheno eBloemfontein. Ujaji Miller uthi akakholelwa ukuba enye inkundla ingafikelela kwisigwebo esahlukileyo. Mongameli weli uCyril Ramaphosa uthi elilizwe loMzantsi Afrika libhengezwe njengentlekele njengoko lijongene nengxaki enkulu yeziganeko zokuxhatshazwa kwamanina nabantwana kweli nezenzeka mihla le. Ramaphosa ukuthethe oku ngethuba ebesenza intetho ephambili kwingqungquthela yamadoda nebibanjelwe eBloemfontein kwiphondo laseFreystata. Le nkomfa ijolise ekubeni amadoda namakhwenkwe asakhulayo adlala indima ephambili ekupheliseni lo mkhuba wokuxhatshazwa kwamanina kweli. The reason why we have said it's a national disaster is because we want government, all of government, to be engaged in a number of ways to try to curb gender-based violence. But in the end, it is us as the citizens of South Africa, but more importantly as the men of South Africa, who must deal with gender-based violence. Ukwathi enye ingxaki ejongene neli lizwe kukungabikho kodata kumakhaya liqela kweli. South Africa has a crisis we don't speak about openly enough, and one of those crises is our broken families. The vast majority of children in our country don't live with their biological fathers. This is a terrible tragedy. The presence of a father in the home is important to shaping the attitudes and the behavior of boys. And that so many young boys in South Africa today lack father figures. And this is heartbreaking. Umphathiswa wamapolisa okwikhefu elikhethekileyo uSenzo Mchunu uqhubeke nobungqina bakhe kwikomishoni kaMadlanga emva kwemini namhlanje. Ubungqina bakhe buqale ngolwesibini nalapho becacisa ngesigqibo sakhe sokuchitha iqela eliphanda amatyala okubulawa kwabezopolitiko. Le komishoni iqale ngokuqukumbela ubungqina obenziwe ngusekela mphathi wamapolisa kumasipala waseKuruleni onqunyanyisiweyo uJulius Mkhwanazi, nothe wavuma kule komishoni kuba wakhe wayinikwa imali nguVusimuzi Kate Matlala. Umphathiswa wamapolisa osekhefini elikhethekileyo uSenzo Mchunu uqhubele phambili nobungqina bakhe phambi kwekomishini yophando namhlanje nalapho achaze ukuba imiyalelo yakhe yokuchitha iqela eliphanda amatyala okubulawa kwabezopolitiko iPKTT ngamafuphi ayizange iphunyezwe ngokusesikweni. We dispel the notion that the Minister of Police has no
operational, although I put it inside italics, has no operational role whatsoever insofar as police are concerned. It will be remembered, it is solely for that reason that I make that statement, that our constitution comes from an era where the police had significant powers and there was no civilian and ministerial control over the functions. Lokamchunu ubanga ngelithi amalungu e-PKTT ayebandakanyeka kwizenzo zokunyashwa kwamalungelo oluntu ngendlela ababeqhuba ngayo imisebenzi yophando. These reports raise concerns about human rights abuses by members of the National Political Killings Task Team, among others. They raise concerns also around issues of governance, failures affecting various temporary and ad hoc task teams. Kusenjalo inhloko yesebe lamapolisa kwamasipala oMbaxa wase Ekurhuleni onqunyanyisiweyo uJulius Mkhwanazi ebephekwa ngemibuzo kwakhona namhlanje ngokuphathelene nemali elinganiselwa kwi-70,000 yeeranti ayifumana kusomashishini oseluvalelweni uVusimuzi Kate Matlala kwinto echazwe yiKomishini kaMadlanga njengentlawulo yolonwabo. The first is paid by Cat Protection and Security Services Pty Limited into the stated account. The date paid is 5th May 2022, an amount of 20,000. The second is by Medicare 24 Tshwane District Pty Limited, and I thought that is Mr. Van Wyck's entity, but nonetheless, same account, and the date is 18 June 2022 for 20,000. The last is Black AK Trading and Suppliers Pty Limited. Once again, the account details are the same, and that was on the 10th of December 2022 for 30,000. Inkokheli yobungqina uAdvocate Mahlapi Sillo uchaze ezinhlawulo njengezolonwabo. Ikomishini isaqhuba nokumamela ubungqina bukaMchunu. Sekela mphathiswa weCOGTA uGqirha Namani Dixon Masimula ubuyele eNelson Mandela Bay namhlanje ngenjongo yokujonga inkqubela kwiingxaki ezombethe lo masipala, iingxaki ezifana nokuphathwa kwezezimali kunye nokusilela kokuziswa kwenkonzo eluntwini. Umasipala weNelson Mandela Bay uphantsi kweliso elibukhali ngenxa yeengxaki zokungaphathwa kakuhle kwezezimali kunye nokusilela kokuhanjiswa kwenkonzo kuluntu ukubalula nje ezimbalwa. Amalungu equmrhu i-Cooperative Governance ne-Traditional Affairs iCOGTA athi aziphawule iingxaki ezombethe lo masipala kwaye besebenzisana norhulumente bakwiphulo lokuzisombulula. We've identified various areas where we are going to intervene to support your management team to perform better. Our interest is nothing else, is that the city must begin to function optimally as a municipality. Kanti usekela mphathiswa umnumzana Masimula naye ukangathile kwezi ngxaki engena mzulu kwindlela urhulumente aza kusebenza ngayo ukuze kunikezelwe ngengxelo ephucukileyo ukusukela ngoku. The challenges of the city are very much well known by all of you. The National Treasury has been doing a lot of work in the city to basically provide the much better and deeper analysis and understanding, and all of you know those areas of challenges. Lo masipala uzange uyizisa ingxelo ngosuku lwalubekiwe lomhla wokuqala kuDisemba walonyaka. Kakhulu ke qwathikazi nomambatha ezindabeni ndiyakubulisa mbukele ekhaya ndikwamkele ke kwidesika yam yeMozulu bethuna mna ngegama ndikuthabile ndiyinzwakazi yabathembo mvanje ngokubanzi masijongeni nansi kaloku iMozulu leyo ke mzonsunde ekhaya siyesiphawuleni kaloku ke iziganeko zeMozulu kuMzantsi Afrika ngokubanzi uyawuqwalasela lapha ekhaya banoko zichapheke kakhulu ke iziganeko zemvula zikhatshwa zindudumo mpela kumntla-mpuma nje kuMzantsi Afrika ngokubanzi impela futhi kulapho lapha kaloku koLimpopo nakwimpumelelo futhi njengapha kaloku koThabazimbi ngexesha lasekuseni pha bavuswa ngu-19 degrees bavale ke mbukele ekhaya basongola sukuloko sekufudumele ngokuhlwa ngo-30 degrees wona ke amaqondo wakho phansi naphezulu sivule ngolokuqala bethu niphondo eliphaka kaloku lona ipondweni
ephonjweni lasempuma koloni ngamandla ke kumantla kulapho kuphaka lokho esade Whittle Siko Alvane Komane ezibeleni phaya nakomthatha kwimpuma ekuseni futhi zezontshizane zithe xaxa nje yonke lantsasa ngenxa ka 13 degrees nansi imozulu kwiphondo lapha kabukeleka lokho lase Vrystaat lizinze kumbindi apha eMzantsi impela ke kwimpuma lapho lapha ku Frankfurt ngexesha lasekuseni futhi ngo 12 degrees ekhatshwa zezomvula nendudumo ngokuhlwa kwangomso kanti ke baphila kanje ephondweni lapha bethuna entshona koloni ngamandla ke kumazantsi nempuma elaphondo phaya ko George nazo zonke nje ezaziphaluka ngo 15 degrees naxa kunyuka futhi ufika ko Oudtshoorn kusanetha kufefe kududume nje yonke lantsasa yangomso kanti ke benje kwelaphondo lapha eNorthern Cape ngamandla mbukeleka futhi ke kumazantsi nempuma elaphondo ko Prieska pha umzalo sekuseni futhi ngo 19 degrees bavala imini ngomso ko 36 degrees ithi imozulu kwiphondo lapha eNorthwest ngomso mpela ke kumbindi namandla walaphondo njengapha koMahikeng futhi ngexesha labo lasekuseni lovuka futhi ngo 17 degrees kuyanetha pha yonke lantsasa kanti bavala imini ngo 28 degrees ebusuku ngomso nansi bethe kwakhula koleki imozulu ke kwiphondo laseGauteng apho sikhoyo thina ngalomzuzu mpela pha kundlunkulu walo futhi kusePretoria ekseni bevuswa ku 16 degrees futhi bavala imini zezontshizane zithe gqa yonke la mini ngomso nyuka nam kokubanzi kwelaphondo lapha bethu lakoLimpopo futhi ngamandla ke kwimpuma namazantsi walo futhi ePhalaburo kwasekuseni qaba ngamafu phaya mpela ngenxa yakhe kaloku mbukeli wam la 19 degrees sehle njalo sithe chu ephondweni laphaya empumalanga ngamandla ke kwintshona xabe nombindi walaphondo futhi emalahleni kwasekuseni futhi kuyafefa phaya ku 12 degrees naphaya ko Emelo futhi bevuswa yilo nkwankca ka 11 degrees vuma divale ndisonga imozulu ke phondo laphaya kaloku kwaZulu Natal mpela ke kumazantsi walaphondo futhi phaya eThekwini ku 18 degrees kuyaduduma phaya yonke la meko phaya ko Peter Maritzburg neziphaluka ekseni futhi ngomso bevala besonga imini ko 34 degrees mna ndikuthanda kangaka xa sishayela imiyoli kamnandi mawethu.